Mwazuka bwanji amalanzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Lero pa 16 July 2025. Chinkulirano cha mabungwe chikupitirirabe pa Malawi pano. Ukamazimva nkhanizo wana kuti awa kunena izi enanso akuyankha zosemphana ndi zomwe zanena bungwe linaso. Pakatipa panatuluka nkhani yomwe inabwera ndi HRDC komanso Sylvester Namiwa ndi bungwe lawo lija la SIDED lomwe lima kamba nkhani yonena kuti chithandizo chomwe chimapita kwa First Trade ndi bungwe lawo lija la BIM chikuchoka kuti abwerese poyera. Amanena kuti abwerese poyera kuti zithandizo zimenezi zimachokera kuti. Zulozuloli taonaso bungwe la Concerned Citizen likukamba mosiyana kutsutsa zomwe linanena bungwe la SIDED komanso HRDC. Now Cliff Chinyama akuti chani pa nkhani zimenezi. Funso nkumati ndikoyenerera HRDC kapena SIDED ndikumafunsa chithandizo komwe kukuchokera chithandizo ku bungwe la First Trade aziko lino Mai Gertrude Mutharika. So ine ndinodabwa kunena kuti mabungwe amenewa ndikamba pano pamwina mogwirizana ndi bungwe la Concerned Citizen lomwe likusogoleredwa ndi Edward Kambanje potsutsa. Chifukwa chani? Ndikutsutsa chifukwa chani? Awonso ni mabungwe HRDC linabweresa 2019 linapanga ma demonstration munjira zosiyana muzina lomenyera ufulu anthu. Andi komwe kumachoka ndalama zimenezi sanabwere poyera iwo ndikulankhula. Koma malingana ndi kachitidwe kawo ka zinthu anthu anadziwa kunena kuti ndalama zimenezi zimachoka ku Malawi Congress Party ndi chipani chasu cha UTM. Foni hemene ankapangira zinthu zija limodzi. Koma iwo ngati bungwe sanabwere poyera kunena kuti ndalama zomwe timayendesera mabungwe athu zimachoka kwakuti. Chimozimozi Sylvester Namiwa ndi SIDED sanabwere kuntudwa Malawi kuwafotokozera kuti ndalama izi timagwisa ntchito zimachoka uku timathandizidwa uku amangopanga zinthu zija. Ndi chifukwa chani iwo akufuna kuziwa za bungwe lina? Chifukwa chani? Chifukwa choyambirira unayenera kuti uyambe kuchosa chisoso. Amana tachosa chisoso chomwe chili ndiso mwako kenako ukwanise kuona chisoso chomwe chili m'maso chili ndiso lanzako. Koma iwo sakuchosa chisoso chawo, koma alibize kufuna ukaona chani kuti chisoso chomwe chili diso la anthu ena. Lomwe limene limanena kuti ni nkhwidzi dyera kutumidwa ndikomwe kwagona mabungwe amene amabadwa mdziko muno. Andi ndimakhulupirira kuti mabungwe amenewa amagwirisidwa ntchito ndi anthu. Pali dzanja la anthu ndithu amene amawatumikira, koma akamabwera pamaso pa Malawi amanena kuti ndife omenyera ufulu a Malawi.
kubisa anthu aja amene amapanga funding pa zinthu zopusa aja. So ine ndimabwera pa chilungamo. Andi sindikunena pano kunena kuti mabungwe asamaulule tizena ngati mmene tikuyendera kuti mabungwe akaziyendesedwa andi tisamaziwe komwe kumachokera thandizo lawo. Ani ndi zifukwa zomwe anthu akuperekera thandizo. Kwa zinthu zimene zomwe zikuononga dziko lathu linolo la Malawi. Kwa ena atakuthandiza kuti akuthandiza bungwe limene lijalo la Madam Gertrude Mutharika. Poona kuna kuti iwo ajawo ndi a first trade. Andi akathandiza azikhala ndi ma benefit ena kumpeza umene ma contract mujani kuti mboma. Chifukwa akuziwa kuti Madam Gertrude Mutharika ndi first trade wa dziko lino. Chifukwa che mwina chithandizo mecho chikupita pafupi. Pazolingaso za anthu amene apereka zithandizo. Anamiwa ndi HRDC yo. Zomwe akukamba zitha kukhala zoona kuti mabungwe a dziko lino azibwera poyera komwe amatenga chithandizo. Ndizoona. Koma ndi zinthu zosamveka chifukwa yoti ngakhale iwo samabwera poyera. Kuzanena zithandizo zawo zomwe iwo amatani kuti amalandira kuti amapangidwa funding ndi ndani sabwera poyera. Chisanzo chikanakhala iwo abwere kuti amathandiza kumanena kuti kagulu akaka ka HRDC kauchifambaka kazipitirira nziko muno makapasa ndalama kazilimba mtima ndi ndani amala afuna ziwe zimenezo asanaziwe za ndani kuti za a first trade. Afuna ambe kuziwa kayo kagulu kayo zigawengaka amakapanga funding ndani. Ndichomwe chidwitu cha Malawi chomwe chikakhalepo. Sitingapite kunsonga kusiya Tsinde. Tsinde ndi HRDC kwani yomwe imapanga zinthu zawo chifamba nziko muno. Bungwe lawo lonse lomwe limakhalira kulimbana ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye zonse zomwe akulankhula bazi. Olo zidakhala kuti zili ndi chithunzithunzi china chomwe ife tikufunira ngati Malawi kayendesedwe kama bungwe mdziko muno kuti tiziziwa kuti zithandizo zimene zimabwera bwanji. Koma kwa ifeyo ndi anthu amene akutulusa nkhaniyo ndizosamveka. Andi sitingapange support anamiwa kapena HRDC pa nkhani yonena kuti azikaloza zala bungwe la a first trade. Pali mabungwe ambiri nziko muno amene akhazikitsidwapo ndi ma first trade. Kuphatikizako so Monica Jabwera kawo anali ndi bungwe. Ndalama mazitenga kuti? Ndalama mazitenga kuti? Nanga HRDC inali kuti? Anamiwa nthawi anali kuti? So ndikugwirizana kwambiri ndi concerned citizen. Mosogozera ndi Edward Kambanyi. Posagwirizana ndi zomwe imanena HRDC kapena so CDD. Kuti zikungoonetseratu kuti ni nkhwidzi ndi zinthu zopanda chani kuti zinthu zopanda pake. Iwo abwere atifotokozere komwe iwo amakatenga ndalama. Tiziyenda step by step mpaka tikafika kwa ndani kuti kwa Madam Gertrude Mutharika a first trade. Ndalama zomwe anamenyedwera ku weekend kuchako anamiwa anazitenga kuti? Ndi bungwe lawo. Sikumazwika paka nale. Ndi afuna aziweya. Ayi, samakhale ndi nkhwidzi. Lawo ndi bungwe. HRDC, la anamiwa ni bungwe. La Madam Gertrude Mutharika ndi bungweso. Ali mabungwe alipo ambiri mdziko muno. Tiyambe ya anamiwa ayi ndi HRDC ndalama mmazitenga kuti?